Ma cosa c'è? Non capisco. Sofie a fâs i cuars a me fi! Paolo, ma è vero? Beh, di sigûr no lu sai, ma e je simpri ator, no mi dîs dulà che a va, e cuant che me al dîs, a son nome bufulis, no sai ce ju dî, insome, cioè. Eco, viodie, ti vevi simpri dit, jo, ti vevi metût in guardie. Sta atent, frut, lassile pierdi, e je une che gji mangje ducj i bêçs in stupidadis, e a ti trate come un buratin! Mame. Ma a mi, par dî la veretât, mi plaseve. Tu, Alberto, tu âs di tasê! Ah, signora cara, intanto non si permetta di parlare così di mia figlia e dopo glielo dico proprio fuori dai denti, che neanche a me il suo Paolo è mai piaciuto, eh? Perché è un animo fin troppo semplice e che se la mia Sabina ha cercato qualcos'altro, che posso capirla. Jê no à di permetisi, eh? Non è un'offesa, è la verità. Paolo, no sta lassâti ofindi cussì! Alore, provìn a resonâ cun calme, eco, par plasê. Ah, lei stia zitta. Eh no! Jê no dîs al me om di tasê! Ah, io dico